Paso ami mes ta bin di Papilon. Mi ta biba 200 meter leu di oficina di MEP. Mi tata ta fundador di MEP. Santa Cruz! Bo a comprende? Anto ora mi a wak e politica, bo a yega wak House of Cards? Ok, asina enanan. Ora bo Premier Minister ta yama bo sindicato di maestro bis'é tende awoki bos por bai protesta contra e minister. Anto e koe a pone mi rabia. E koe a pone mi drenta politica anto mi di. Dus ken a yama ken? E Prome Minister di Aruba. Ken? Tanchi. Aha. Evelyn. A manda su app, nos tin e app, nos tin tur cos enanan con el a haci koe hunto cu Josephine. Bo ta acorda Josephine? Anto pa instruí cu nan tin cu bai protesta contra contra Minister Lampe, ex Minister Lampe tempo enanan. Ke men bo bo ta bo ta sinta enanan. Bo ta sinti cu el a instiga. Corecto. Anto e esey anto mescos cu nan a haci cu Raisa awoki. Mesun cos, mesun draaiboek. Ke men mi por comprende kico nan a pasa den. E hende ta evil.